Ozo filmer biso kaka. Est-ce que tout le monde prend quelque chose ? On ne peut pas prendre quelque chose. Kikongo.